see on 5 kilomeetrit värava eest ja mina olen Kalle Paas, raadiodiskur, kes peab jooksma praeguse seisuga 24 kilomeetrit. Kuidas ma sellega hakkama saan ja kas ma hakkama saan, selgub sündmuste käigus. Praegu on aga taas meistriliiga aeg kätte jõudnud, vahepeal peeti pause koondise mängude tõttu ja ausalt öeldes, kui kõik pausid oleksid sama võidukad ja sama hiilgavad kui äsja lõppenud, siis minu poolest võiks pausitada küll ja küll. 5 kilomeetrit värava eest elas Euroopa meistrivõistluste valiksarja lõpetavale Eesti A-koondisele kaasa Tartus pubistreff. Jalgpall pole mõni kudumisklubi, olema peab möllu. Selline oli meil pubis, kui Kostja Vassiljev oli vallutanud Belfasti. Loetud päevad hiljem peeti viimased alagrupimängud ja kuna meie töö oli tehtud, tuli pöialt hoida Sloveenidele. Esmalt lõi Tare Vršić imevärava, seejärel aga. Serblaste penalti ära võtnud Samir Handanovicis sai kangelane ja eestlastest vähemalt 9 õhtuks sloveenlased. Tartusse viib ja Tartus toob õige mitu maanteed. Neist ühe kaudu saabub teisipäeva õhtuks Tartusse Tallinna FC Flora, et maha pidada üks korralik vutilahing Tammekaga. Tegemist on Tartu ühe viimase kodumänguga, nii et õige tartlane leiab tee Tamme staadionile. Veel enne seda jõuame uurida, kuidas käib Tammeka mängija Marko Sonni käsi. Tartu ründaja Albert Frosa nimi on vutiringkondades käibetõde, kuid Tammek on meeskond ja meeskond tuleb platsile 11 mehega. Üks selle hooaja põhitegijaid on Marko Sonn, kes sai hiljaaegu osa Eesti U23 koondise õhustikust. Marko on selle hooajal löönud Tartu eest meistriliigas 3 väravat. Neist ühte Lasnamäe kevad vihmas ajaksi vastu löödud näeb ka sellest videost. Laseme aga Markole endal rääkida. Tere! Olen Tammekas mänginud 13 aastat. Paar aastat tagasi kasutati mind paremas kaitses. Nüüd uute treenerite all olen mänginud keskpoolkaitses. Mida sa jalgpallis saavutada tahad? Tahaks kõigepealt Eesti meistriliigas ühe korraliku hooaja teha. Eks siis vaatab edasi. Mida sa korraliku hooajal silmas pead? Punktide väravate või mille mõttes korralik? Nii meeskonna head käekäiku kui ka individuaalselt silma paista. Osalesid ja olid osa U23 koondisest, mis mängis siis Walesi vastu. Mis rolli sa koondises mängisid? Eks koondises lähevad kõik selliste mõtetega, et Eesti koondist esindada. Eks kõik peavad samamoodi seal treenides kõik maksimumi andma ja nii-öelda ka treeni välist valmistuma mänguks, et eks kõik me olime seal ühe eesmärgi nimel treeneriga otsuse, kes mängis. Kellega sa koondises koha eest esimese 11 seas kandideerid? Kes on sinu positsioonid või tähendab sinu konkurendid samal positsioonil? U23 olid seal Nõmme Kaljust, Eino Puri, Florast, Mosnikov ja Frolov ja Paide linnameeskonnast Ervin Kõll. Jalgpalli ringkondades on kohati väidetud, et see U23 koondis on mõtetu, sest talendid jõuavad tegelikult juba veel nooremalt A-koondisesse ja samuti peete ju selles vanuseklassis ka mingisuguseid suurvõistlusi. Mida sa sellest kriitikast arvad? Ei ütleks, et see on täiesti nii-öelda mõtetu rahvuskoondis esindus, sellepärast, et selliseid mänge käivad vaatamas, kes teab, millised tähtsad tegelased jalgpalli maailmast, et väga hea võimalus mängijatel silma paista ja kindlasti uus kogemus, kindlasti kes U21 jaoks on vanad ja veel ei mahu A-koondisesse. Mis selles mängus nüüd Walesiga juhtus? Meie läksime 1-0 juhtima, aga kuskilt Waleslased võlusid 2 väravat välja. Kirjelda natuke mängu käiku. Esimene poolek oli üpris võrdsete ehitus, et võimalus jätkus nii mõlemale poolele. Esimese poolega 1-1 ja mõlemad väravad tulid standard olukordadest, et värava ees oli palju segadust ja segadustest võid väravad ära. Aga teisel poolel Wales ikka
teise poole alguses just surus korralikult 15-20 minutit, et päris raske oli meil. Marko, sa oled selle ajal Tammekas meistri liigas mänginud juba 28. Kohtumises. See on ju väga tubli tulemus ja uskumatu stabiilsus ka. Miks ja kuidas on enda juhtunud? Ju siis olen sobinud nüüd juba treenerite mängujoonisesse ja eks nemad teevad otsuse. Ja ma olen väga hea meel selle üle, et olen platsile saanud. Kas võib siis öelda, arvestades, kui palju sa oled platsile saanud, et sa oled Tammeka jaoks asendamatu mängija? Jah, võib küll nii-öelda. Viiel jalgpallikilomeetril on veel nii mõndagi varuks. Kuula meid igal hommikul raadios Ring FM kell 10.05. Ühtlasi oleme olemas ka internetis 5kilometrit.blogspot.com. Otse loomulikult tasub külastada ka meie Facebooki esindust, olla asjadega kursis, tulla staadionile ja nautida Eesti jalgpalli hiilgavaid hetki. Kohtumiseni, sõbrad!